Customer, customer. My customer, give me. How you dey? Good evening. I'm good. Well done. Give me Pepsi. Okay. How many? Give me one. Okay. Madam, how far? Madam, you get cigar? No, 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 I no get. Wetin dey happen? Every time I dey come, I no get cigar. Ah, wow. Okay, no vex o. My customer. Wetin dey happen? Every time I dey come, I no get cigar. Madam o. Okay, no vex. You get card? I get o, but na 100 naira own, my customer. Abeg, give me MTN one. Okay. Take. Madam, put am for nylon now. Carry this thing now. Which one be put am for nylon? Madam, na quarrel? Ah, which one say put am for nylon? Na tomato. How you dey tell me put am for nylon? Madam, how much card I buy? 500 naira. You no reach. Which one say you no reach? You dey collect abi you no dey collect? Madam, no be person you sell Pepsi give. Yes, so that thing wey you smoke, you don enter your head. You dey mad? Madam, if I put the water for the nylon, give me.